phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav rov qab los qhia ib tug tshuaj zoo mob qhov ncauj tawm faib rau nej txhua leej txhua tus na. Yog hais tias koj tsev neeg los yog tias koj tej me tub me nyuam no muaj leej twg yog hais tias mob qhov ncauj tawm los yog tias mob qhov ncauj qawj yom, es no koj twb pais yuav tshuaj moos coj los rau noj lawm los pheej tsis zoo na yom. Ces hnub no kuv muaj ib tug tshuaj uas yog tshuaj ntsuab yom, es yuav los faib rau koj na. Es yog tias koj tej me nyuam qhov ncauj tawm los yog qhov ncauj qawj no ces mus de tsob tshuaj ntawd coj los tsoo tsoo ces muab dai rau coj ces nws yuav pab tau kom koj tus me nyuam lub qhov ncauj tawm los yog qhov ncauj qawj no rov qab zoo los na. Yog li ntawd nrog kuv mus saib ua ke seb tsob tshuaj ntawd nws zoo li cas thiab tsob tshuaj ntawd nws yog tsob tshuaj dab tsi no na. Nrog kuv mus saib ua ke, es peb mus saib ua ke os. Yog tsob ntawm no na, yog tias koj tej me tub me nyuam los yog koj tus kheej es mob qhov ncauj tawm los yog mob qhov ncauj qawj no, ces yog qhov chaw ntawm koj nyob los yog lub teb chaws ntawm koj nyob muaj tsob ntawm no ces nws tsw tsw phem os yom. Ces koj mus de ib co ntsis mos mos li no na yom, coj los txog ces koj muab nws tsaug kom huv ces koj muab nws tsoo kom mos mos, tsoo kom mos mos ces muab qhwv ib daim khaub hlab ces muab dai rau nws coj na. Yog tias koj twb pais yuav yuav tshuaj moos los tshuaj loos rau noj, noj tag los pheej tsis zoo no ces koj mus de tus tshuaj no coj los dai rau nws coj. Koj dai rau nws coj li ob hnub peb hnub xwb ces yuav ua rau nws lub qhov ncauj tawm los yog qhov ncauj qawj ntawd rov qab zoo lawm na. Tus tshuaj no kuv yeej ib txwm siv los na, ib txwm siv los nws yog tus tshuaj, ib tug tshuaj qus xwb yom, nyob tom hav zoov xwb, nyob tej tog vaj tog tsev xwb, tab sis yog koj tsis paub ces koj xav tias yog tsob nroj, tab sis yog tias koj paub ces nws kuj yog ib hauv tshuaj zoo tshaj plaws thiab na. Thaum kuv tej me tub me nyuam tseem me ces yog qhov ncauj tawm tej ces kuv mus de coj los dai rau coj ces nws kuj ok thiab na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias leej twg pom qhov clip video no lawm, pab kaum like kaum share kaum tiv tam rau kuv thiab. Es thaum twg yog tias kuv muaj ib tug tshuaj tshiab tshiab los yog muaj ib hauv tshuaj tshiab tshiab tawm tuaj koj thiaj li yuav pom na. Es ua tsaug ntau.